Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 23 tarík januwari 2022, Azadi TV r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Indian project ókkol Bormát óibo né híyanor uore uçér sual. Bangladecór RAB ore UN or peacekeeping mission ottú neelai dibo né híyan saibó hoór UN e. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social media r page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Indiaye Bormár fúañti bála ricta rakíbolla duwá dhoóñr dhoóñr project salu goijjíl, lekin ehón project híin loi sintat de híyan zana giyé. Kaladan Multimodal Transit Transport Project hoói nam di bicí thiañ hóros gorí Indiaye Bormát project uggúa gorédde asé. Media ókkole project inor babote Indian Ministry of External Affairs ottú sual goijjé, zeçé COVID-19 security wajahót de thiañ foicár homi zoriya Bormár project ókkol tíyai táikke buli hoiyé. Indian ministry híbar hotá mozin mal samana fagaibar pabandi ókkol jari asé de híine project ot bec luksani gorér, ar Indian hókumote Bormár ministry ókkol loi hotá hoór buli hoiyé. Project íbar zoriya Indiaye Bormár bútore rasta adde fanir rasta ókkol kúlibolla sar, ziyán fura óile dunú dec inor bútore tejarot asan óibo de asé. Project íbar security wajah óilde Arkanor Mog bagi Arkan Army, zibáye Bormár Arkan adde Chin state ot project íbare rukédde asé. Gelde November 2019 ot fañszon Indian ham goríya, ekzon Bormár parliament member adde sairzon onno decór maincóre Arkan Army Arkanottú gireftar goijjíl, ar héntu ekzon Indian ham goríyattú heart attack loi mori zai, ar gínore eri dil de asé. Bormár bicí torki no óde zagat Indiaye project íba gorédde asé, ar híyanolla héçe mal samana ókkol loi zaile hótara óde asé. Lekin gelde 2 bosór age seaport adde fanir terminal or ham hótom óiye, zeçé terminal hínot karwai salu goríbolla Indian hókumote kucíc gorédde híyan fúna zar. Kaladan project or fúañti fúañti Indiaye 1360 kilometer India Borma Thailand highway banaibólla karwai gorér, zeçé project híbar 35% ham furaiye buli Indian Ministry of External Affairs e hoiyé. Tin decór project íba Indiar Morolottú cúru gorí Thailand or Mae Sot fan highway banaibár karwai gorér, zeçé project íbar zoriya Indiaye ASEAN or fúañti tejaroti rasta ókkol kúlibolla saádde asé. Mahér ókkolor andacor mozin Bormár zalem military loi Indiar Kaladan project ókkol cúru no óit fare, zeçé yar age yó zalem military ye Mog bagi Arkan Army r fúañti lorai cúru gorí project or ham ruki gilgói de asé. Indian project ókkol Bormát kamiyab óibo híyan Indian hókumotor policy r uore buli siyasi analyst uggúaye hoiyé. Indian hókumote zulum gorédde zalem military re saát di no farer, ar decót project gorédde híyanolla tonkid ó gorít no faredde asé. Baruwa insani hókor dhaái ókkole Bangladecór RAB ore UN peacekeeping force ottú neelai dibolla UN ore hoiyé de héçe UN e mamela híyan saibó buli gelde hailla UN Secretary General or hotá hoiya Stephen Dujarric e hoiyé de híyan zana giyé. Añára hóbor yián faiyí ar mamela yián añára tahakik gorír, zeçé UN e insani hókor mamelat honó decór force ore maf no goríbo buli Dujarric e boyan diyé. Ar híbar hotá mozin UN e mamela yiánore ehón diyan di sar buli zanaiyé. Dujarric e midiyare boyan diyé de héçe hotá iín hoiyé, zeçé Bangladecór Rapid Action Battalion RAB e decót insani hókor hílaf ham gorér buli baruwa insani hókor dhaái ókkole dabi gorédde asé. Gelde December or 10 tarík USA ye RAB or senior official ókkolor uore pabandi ókkol dil, zeçé RAB e decót bicí insani hókor hílaf ham goijjé buli hoiyé. Gelde November or 8 tarík Human Rights Watch, Amnesty International, Robert F Kennedy for Human Rights adde aró nouwa insani hókor dhaái ókkole UN ore ceçi lekí RAB ore UN or peacekeeping force ottú neelai dibolla hoi aros goijjíl de asé. Bangladecór Rohingya camp ot endilla hókumotor force ókkole ARSA ye aró dhoilla bodhoilla dhaái loi baza asé hoi Rohingya ókkolore dóri loi zai thiañ gunári lode asé, ar tablet or ham goré hoi hodúnore guli mari mari félaiye de asé. Ar dhákottu Bangladecór Rohingya camp ot Rohingya burá manúic duwá nati fuain sára bicí duk fadde híyan hóbor fa giyé. Cox's Bazar or Camp 4C1 ot táke de burá manúic híbar nam Riyazul Islam, ar híba ehón hókumotor hospital ot bótti asé de híyan zana zar. Endilla cít hále honó hombol sára burá Rohingya inóttu bicí duk ór buli buzaiyé, ar dabai ocút yá hána háibolla uddúa thiañ nái buli hoiyé. Duk fadde Rohingya inóre honikka modot goillé screen ot diya asé de nombor ot call goríbolla aros gorá zar. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.